מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"א עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף ע' עמוד ב'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. סדר עבודת יום הכיפורים. ווי אזוי דארף איך מאכן מיין טאג? מיר ווייסן ס'איז דא א פר, ס'איז דא א שעיר לשם, א שעיר לעזאזל, א קטורת, א געוואלד פון ארבעט וואס דער כהן גדול דארף מאכן. די שאלה איז נאר וואס איז די סדר? וואס קומט ערשט? וואס איז פונקטליך די סדר ווי זיך דארף אויסשטעלן אלע עבודות'ן? און אויף דעם האט מען געזאגט, מיר עפענען א פסוק, מיר עפענען דעם חומש, און מיר גייען קוקן פרשת אחרי מות קאפיטל ט"ז, און דארט אין די תורה שמועסט אויס פונקטליך יעדע זאך ווי ס'גייט, ווען דארף איך ברענגען דעם פר, ווען דארף איך מאכן דעם קטורת, ווען דארף איך גיין שפריצן פונעם פר, שפעטער די שעיר, שפעטער וואס גייט אויפן פרוכת, מזבח הפנימי, דאס הייסט ממש איז סדר הפסוקים, קאפיטל ט"ז, פון פסוק א' ביז פסוק כ"ב, זאגט מען די גאנצע עבודת יום כיפורים step by step, וואס דארפסטו ווען טון און ווי אזוי דו דארפסט עס מאכן. יעצט, מען האט געענדיגט מיט דעם, זאגט אונז די תורה פסוק כ"ג, ובא אהרן אל אוהל מועד, ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש, והניחם שם. און די גמרא וויל יעצט פארשטיין, תנו רבנן, ובא אהרן אל אוהל מועד, למה הובא? זיי מיר מסביר אויף וואס קומט יעצט, וואס איז די תכלית פון דעם? דאס הייסט, לכאורה, ער שטייט נאך אלץ מיט זיינע ווייסע קליידער, ער האט געענדיגט אינעווייניג אינעם היכל, איז יעצט ארויסגעקומען אינדערויסן די עזרה, און די תורה זאגט מיר איין מינוט דו ביסט נאכנישט געענדיגט. ובא אהרן אל אוהל מועד, גיי צוריק אריין. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא למה הובא, וואס גייט ער יעצט מאכן, ער האט דאך שוין געענדיגט. נאר אויף דעם ענטפערט די גמרא, להוציא את הכף ואת המחתה, דו גייסט צוריק אריין כדי ארויסצוברענגען די כף און מחתה. אז דו געדענקסט, האסט דאך אינעווייניג געלאזט די כף און מחתה פונעם קטורת אינעווייניג אין קדשי קדשים. זאג איך דיר איין מינוט, ברענג דאס צוריק ארויס. ס'איז נישט קיין כבוד זאלסט עס לאזן דארטן. גיי צוריק אריין אין קדשי קדשים, צום פערדן מאל היינט, און ברענג ארויס די כף און מחתה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, שכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר. בעצם ווען מען קוקט אן די אלע פסוקים ביז אהער, איז אלעס געשטאנען אויף א סדר. דאס הייסט, ווי מיר ווייסן יעדן טאג, די טאג הייבט זיך אן מיט עבודת היום, פשוט, די תמיד, די קטורת, די מנורה, זאכן וואס מען האט געטון יעדן טאג. און דאס אוודאי האט מען געמאכט מיט די גאלדענע קליידער. ווי מיר ווייסן, יעדעס מאל פאר האט אנגעטון עפעס א בגדי כהונה, צו ס'איז געווען גאלדענע קליידער, אדער ס'איז געווען ווייסע קליידער, דארף ער ערשט מאכן קידוש ידיים ורגליים, ער גייט אין מקווה, טוט זיך אן די פרישע קליידער, און ער גייט יעצט נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים, און די יעדע זאך געשעט יעדעס מאל ווען ער טוישט זיך איבער קליידער. איז די גמרא זאגט יעצט, שכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר. די גאנצע פרשה ביז אהער איז אלעס געשטאנען אויפן סדר, און די תורה זאגט מיר פונקטליך וואס קומט ווי און ווען. דאס הייסט די טאג הייבט אן מיט די גאלדענע קליידער, ער ברענגט דעם תמיד, דעם קטורת, און פארשטייט זיך מאכט די מנורה, דאס איז נארמאלע טעגליכע ארבעט. און יעצט גייט ער איבער צו עבודת יום הכיפורים, און די תורה זאגט מיר ביז פסוק כ"ב, איך דארף ברענגען דעם פר, איך דארף ברענגען דעם קטורת, שעיר לשם, שעיר לעזאזל, אריין קדש קדשים ארויס, דאס איז אלעס געווען ביז אהער פסוק כ"ב. קומט פסוק כ"ג, און זאגט מיר די תורה, ובא אהרן אל אוהל מועד, גיי צוריק אריין אין קדשי קדשים, און יעצט ברענג ארויס דעם כף ומחתה. דאס הייסט, ער האט יעצט געענדיגט עבודת יום כיפורים, ער שטייט נאך אין די ווייסע קליידער, און איך זאג אים, איין מינוט, ביסט נאכנישט געענדיגט, האלט אן די ווייסע קליידער, גיי נאכאמאל אריין אין קדשי קדשים, און ברענג ארויס יעצט דעם כף ומחתה. וואס געענדיגט מיט דעם, גייען מיר צו פסוק כ"ד, תורה זאגט און אילו אל העם, פסוק כ"ה זאגט מיר די תורה זאלסט ארויס זאלסט מקריב זיין די אימורי חטאת פונעם פר מיטן שעיר אויפן מזבח, און פארשטייט זיך שפעטער דארפסטו צוענדיגן דעם טאג מיט די תמיד של בין הערביים, און ערגעץ נאך די מוסף אריינלייגן. איז על כל פנים האב איך דא אזוי, ער הייבט אן די טאג מיט די גאלדענע קליידער, עבודת יום כיפורים מיט די ווייסע קליידער, הוצאת כף ומחתה מיט די ווייסע קליידער, שפעטער גייט ער צוריק זיך איבערציען צו די גאלדענע קליידער, און ער ענדיגט דעם טאג מיט אילו איל העם אימורי חטאת און די תמיד של בין הערביים. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן די סדר שטימט נישט, וואס איך האב דיר יעצט געזאגט דאס איז נישט אמת. דער ובא אהרן דעם פסוק איז נישט אויפן פלאץ, חוץ מפסוק זה. דער פסוק כ"ג, די תורה זאגט אונז גיי ארויסברענגען די כף ומחתה, דאס איז די איינציגסטע פסוק וואס איז נישט אויפן סדר געשריבן, ס'שטייט אויפן פאלשן פלאץ, די דזשאב קומט אביסל שפעטער אויפן ליסט. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, פון ווי ווייסטו דאס? אמר רב חסדא זאגט רב חסדא איך וועל דיר זאגן פשוט. גמירי מיר ווייסן חמש טבילות ועשרה קידושין טובל כהן גדול ומקדש בו ביום. מיר ווייסן, הלכה למשה מסיני, אויף יום כיפור די כהן גדול גייט זיך טובל'ן פינף מאל, און צען מאל קידוש ידיים ורגליים. לאמיר זיך דערמאנען, יעדע טבילה האט א קידוש ידיים ורגליים פארדעם און איינס נאכדעם, דאס הייסט איך האב פינף טבילות און צען מאל קידוש ידיים ורגליים. און אויף דעם טענה'ט רב חסדא, ואי אמרת כסדרן כתיבי, אויב זאגסטו מיר אז די טאג דארף אדורכגיין אזוי ווי ס'שטייט טאקע אינעם תורה, און אזוי ווי ס'שטייט אין די פסוקים דאס איז די סדר וויאזוי איך דארף עס מאכן, דאס הייסט, אריינגיין ארויסברענגען די כף ומחתה קומט גלייך נאך עבודת יום כיפורים, קומט דאך אויס לא משכחת לה אלא שלש טבילות וששה קידושין, קומסטו דא, די טאג ענדיגט זיך מיט דריי טבילות און זעקס מאל קידוש ידיים ורגליים, און פאר דעם צו זאגן אז דאס איז געשריבן אויפן סדר קען נישט זיין. אלא מאי זאגט רב חסדא, דער פסוק כ"ג דארף איך אביסל אראפרוקן אויפן ליסט, און פאר דעם קומט אויס אזוי, ער הייבט אן דעם טאג הייבט אן מיט די נארמאלע תמיד של שחר, די קטורת, די מנורה, דאס מאכט ער יעדן טאג. יעצט גייט ער אין מקווה צום ערשטן מאל, אבער פארגעס, ער גייט צום מקווה צום צווייטן מאל, ווייל פאר ער האט אנגעטון די גאלדענע קליידער איז שוין געגאנגען אין מקווה די ערשטע מאל, איז יעצט גייט ער צום צווייטן מאל אין מקווה, ער טוט זיך אן די ווייסע קליידער און ער מאכט עבודת היום, דעם פר, שעיר להשם, שעיר לעזאזל, די קטורת. יעצט זאג איך דיר בעצם לפי די שיטה, לפי די פסוקים, קומט יעצט הוצאת כף ומחתה. און אויף דעם זאגט רב חסדא ניין ניין ניין, דא דארפסטו יעצט געבן א רוק, נעם דעם פסוק כ"ג און רוק אים אראפ. יעצט וואס געשעהט איז, לאמיר גיין די פסוקים, וואס איז די נעקסטע ארבעט? אילו, איל העם, אימורי חטאת. ווי אזוי מאך איך דאס? מיט די גאלדענע קליידער. אה, מוזטו גיין נאכאמאל אין מקווה. פיין גייט ער נאכאמאל אין מקווה. יעצט קומט פסוק כ"ג, ווי אזוי מאך איך דאס? מיט די ווייסע קליידער דארף איך האבן נאכאמאל א מקווה. גייט ער נאכאמאל אריין אין קדשי קדשים. יעצט דארף ער צוענדיגן דעם טאג, וויאזוי מאכט עס מיט די גאלדענע קליידער, דארף ער האבן נאכאמאל א מקווה. קומט אויס יעצט אז איך האב פינף מאל א מקווה, צען מאל קידוש ידיים ורגליים, און פון דעם זאגט רב חסדא, יעצט שטימט עס טאקע. דאס הייסט וואלסטו געהאלטן פסוק כ"ג אויפן פלאץ, וואלט איך נאר געהאט דריי מקווה'ס מיט זעקס מאל קידוש ידיים ורגליים. יעצט וואס איך האב גענומען פסוק כ"ג, איך האב אים אראפגערוקט, און איך מאך ערשט נאכאמאל עפעס קליידער, ארבעט מיט די גאלדענע קליידער, קומט אויס אז יעצט מוז איך גיין נאכאמאל אין מקווה כדי זיך איבערציען צו די ווייסע קליידער אריינגיין אין קדשי קדשים ארויסברענגען די כף ומחתה, און שפעטער נאכאמאל צו די גאלדענע קליידער. קומט אויס איך האב חמש מקוואות און צען מאל קידוש ידיים ורגליים. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, מתקיף לה רב זירא, פרעגט אים רב זירא, רב חסדא איך הער וואס דו זאגסט, איך פארשטיי דו מוזט דא מסדר זיין די פסוקים כדי עס זאל אויסקומען פינף מקוואות און צען מאל קידוש ידיים ורגליים, אבער איינמאל, פארוואס דארפסטו עס מאכן אזוי, ווי דו ווילסט עס מאכן רוקן די פסוקים, לאמיר מאכן אנדערש, לאמיר האלטן די פסוקים אויפן סדר, בעצם כ"ג, דאס הייסט ארויסנעמען כף ומחתה, קומט טאקע פאר אילו מיט איל העם. איי א מינוט, ס'פעלט מיר דאך מקווה'ס דעמאלטס, און אויב אזוי קומט דאך אויס כ'האב נישט גענוג. זאג איך דיר אזוי, ודילמא מפסיק ליה בשעיר הנעשה בחוץ, אנשטאט צו רוקן די פסוקים, לייג אריין אינמיטן עפעס עבודה וואס מ'מאכט מיט די גאלדענע קליידער. דו ווייסט וואס? די קרבן מוסף. די שעיר הנעשה בחוץ וואס שטייט אין פרשת פנחס, ערגעץ דארף איך אים דאך מאכן, און אים מאך איך דאך מיט די גאלדענע קליידער. דאס הייסט, ענדיג די עבודת יום הכיפורים, מאך דעם פר, שעיר לשם, שעיר לעזאזל די קטורת, יעצט צי דיך איבער צו די גאלדענע קליידער פארשטייט זיך מיט א מקווה, און גיי מאכן די שעיר פונעם מוסף, שפעטער גיי דיך צוריק אין מקווה און איבערציען צו די ווייסע קליידער, און יעצט זאלסטו מאכן הוצאת כף ומחתה, צוריק איבער מיט די גאלדענע קליידער, צו ענדיגן דעם טאג, אילו, איל העם, מיט אימורי חטאת מיטן תמיד של בין הערביים. און אזוי האסטו אויכעט ווידער די זעלבע זאך, האסט פינף מאל א מקווה, צען מאל קידוש ידיים ורגליים, און איך דארף גארנישט טוישן מיט די פסוקים. איז ווער האט דיך געזאגט מען דארף דא משנה זיין די פסוקים, לייג פשוט עפעס אריין אינמיטן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר אביי זאגט אביי ניין, אמר קרא די תורה זאגט אונז ויצא ועשה עולתו. לפי דיין חשבון קוק אהער ס'קלאפט נישט. די תורה זאגט מיר ביים אילו מיט איל העם, זאגט מיר די תורה ויצא ועשה את עולתו. ער דארף ארויסקומען ער דארף מאכן את עולתו מיט עולת העם. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן מיציאה ראשונה עביד אילו ואיל העם. דו ווייסט פון וואו ער דארף ארויסקומען? פון די ערשטע מאל וואס ער קומט ארויס אין פונעם היכל. די ערשטע מאל וואס ער האט געענדיגט אינעם היכל, יעצט דארף ער ארויסקומען. אויב לייגסטו אריין דעם שעיר און דו האלטסט די פסוקים על הסדר, קומט אויס, ער איז שוין געווען אינעווייניג אינעם היכל צו מאכן גאנץ עבודת היום, דעם פר, שעיר להשם שעיר לעזאזל, דאס איז אלעס דאך געווען אינעווייניג, דאס הייסט ער איז ארויסגעקומען יעצט פונעם היכל און ער גייט יעצט מאכן דעם חטאת, דעם שעיר פונעם מוסף, שפעטער גייט ער צוריק אריין און ער גייט ארויסברענגען כף ומחתה, און יעצט ערשט גייט ער מאכן די אילו מיט איל העם. אבער דאס הייסט ווען ער קומט יעצט ארויס פונעם היכל קומט שוין ארויס די צווייטע מאל אינעם טאג פונעם היכל, אבער די תורה זאגט אונז ויצא, עס מוז זיין די ערשטע מאל וואס ער קומט ארויס, און פאר דעם זאגט ער קומט דאך אויס, כדי צו מקיים זיין די חלק פונעם פסוק ויצא אז ער קומט יעצט ארויס די ערשטע מאל, מוז איך גיין רוקן די פסוקים. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, איך מוז נעמען דעם פסוק כ"ג און איך מוז אים אראפרוקן. און פאר דעם נאכאמאל לאמיר איבערגיין דעם גאנצן טאג. אינדערפרי הייבט אן מיט די גאלדענע קליידער מאכט די טעגליכע ארבעט. ער טוט זיך איבער די ווייסע קליידער און ער גייט מאכן עבודת יום כיפורים. ער טוט זיך איבער די גאלדענע קליידער צו מאכן אילה ואיל העם מיט די אימורי חטאת, און דאס איז יעצט טאקע ויצא, ס'איז נאכדעם וואס ס'קומט ארויס די ערשטע מאל פונעם היכל. שפעטער גייט ער אריבער צוריק צו די ווייסע קליידער און ער גייט יעצט ארויסברענגען די כף ומחתה, צוריק צו די גאלדענע קליידער און ענדיגן דעם טאג מיטן תמיד של בין הערביים. קומט אויס איך בין מקיים די חלק פון ויצא אז ער קומט טאקע ארויס דעם ערשטע מאל, און איך האב אויך דא פינף מקוואות מיט צען מאל קידוש ידיים ורגליים, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, בעצם שכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר, חוץ מזה, חוץ פון דעם איינעם פסוק, פסוק כ"ג, וואס אים דארף איך אראפרוקן, און ער, מען האט מיר נישט געמאכט אויפן פלאץ ווי ס'שטייט אין די תורה, כפי די סדר ווי איך וואלט געמיינט ווען איך ליין די פסוקים פשוט. רבא אמר, רבא זאגט, איך בין מסכים וואס מען האט דא געזאגט ביז אהער. איך בין מסכים מיט די סדר הפסוקים שטימען נישט. איך בין מסכים מען קען נישט מאכן עבודת היום און פשוט ליינען די פסוקים און לייגן פסוק כ"ג אויף דעם פלאץ וואס ס'שטייט. אבער נישט ווי רב חסדא האט געזאגט, ווייל ס'פעלט מיך מקוואות, ס'פעלט מיך טבילות, ס'פעלט מיך קידוש ידיים ורגליים. נישט דאס איז די סיבה זאגט רבא. רבא זאגט א צווייטע סיבה און ער זאגט, אמר קרא די תורה זאגט אונז אין פסוק כ"ג, ופשט את בגדי הבד, נאכדעם דו האסט געענדיגט די הוצאת כף ומחתה, נעם אראפ די בגדי הבד, אשר לבש. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, שאין תלמוד לומר אשר לבש, דארף מיר די תורה זאגן די ווארט, טו אויס די קליידער וואס דו האסט אנגעטון? כלום אדם פושט אלא מה שלובש, ס'איז זייער פשוט א מענטש קען נאר אויסטון א זאך וואס דו האסט פריער אנגעטון. און וואס זאגט מיר די תורה מיט די ווערטער אשר לבש? אלא מאי זאגט רבא אזוי זאלסטו וויסן אלא מה תלמוד לומר, לומר אשר לבש שלבש שלבש כבר, דו זאלסט אויסטון די קליידער יעצט וואס דו האסט אן, וואס דו האסט זיי שוין אמאל אנגעהאט. די קליידער וואס דו האסט שוין אמאל אנגעהאט ווען דו ביסט היינט אינדערפרי אריינגעגאנגען און מאכן עבודת יום כיפורים, יעצט ווען דו האסט זיי נאכאמאל אנגעטון, ארויסצוברענגען די כף ומחתה, טו זיי אויס. און פאר דעם זאגט רבא, אויב האלט איך די סדר אזוי ווי ס'שטייט פשוט, האב איך דאך געמאכט אינדערפרי מיט די גאלדענע קליידער די נארמאלע טעגליכע ארבעטן. שפעטער האב איך אנגעטון די ווייסע קליידער, און איך גיי יעצט אינעווייניג קדשי קדשים פר חטאת, די פר שעיר להשם שעיר לעזאזל קטורת, און גלייך גיי איך נאכאמאל אריין ארויסברענגען די כף ומחתה, זאגסטו מיר אשר לבש, טו אויס די קליידער וואס דו האסט אנגעטון. נאר וואס וואס פארשטייט זיך, איך קען נאר אויסטון קליידער וואס איך האב אנגעטון. אלא מאי זאגט רבא זאלסטו וויסן, מען דארף דא רוקן. מען רוקט אראפ דעם פסוק כ"ג, און פאר דעם די טאג האט זיך אנגעהויבן מיט די נארמאלע טעגליכע ארבעטן. שפעטער מיט די ווייסע קליידער האב איך געמאכט עבודת יום כיפורים. צוריק צו די גאלדענע קליידער האב איך געמאכט אילה איל העם מיט די אימורי חטאת. צוריק צו די ווייסע קליידער, אשר לבש וואס איך האב זיי שוין אנגעהאט היינט אינדערפרי, טו איך זיי נאכאמאל אן, און איך גיי ארויסברענגען די כף ומחתה. און יעצט זאגט מיר די תורה, יעצט קענסטו זיי אויסטון, די קליידער וואס היינט אינדערפרי האסטו זיי שוין אנגעהאט. קומט אויס, פון די פסוקים אליינס איז מוכרח, אז דעם פסוק כ"ג מוז איך אראפרוקן, ווייל טאמער נישט די ווארט אשר לבש האט נישט קיין הענט און פיס. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא מתקיף לה רבה בר רב שילא די זעלבע זאך וואס מ'האט שוין פריער געפרעגט אויף רב חסדא אויכעט, ואימא דמפסיק ליה בשעיר הנעשה בחוץ, ווער זאגט? איך פארשטיי מען דארף דא עפעס אריינלייגן אינצווישן כדי איך זאל קענען יוצא זיין די אשר לבש, און איך פארשטיי, אבער אפשר לאמיר האלטן די סדר הפסוקים יא אויפן סדר, און איך גיי מאכן עבודת היום די טעגליכע ארבעט, גלייך אינדערפרי מיט די גאלדענע קליידער, מיט די ווייסע קליידער מאך איך עבודת יום כיפורים, שפעטער דארף איך עפעס אריינלייגן, און שפעטער האלט איך ווייטער דעם סדר צוריק מיט די ווייסע קליידער, אשר לבש וואס איך האב זיי היינט אינדערפרי שוין אנגעהאט, איך האב זיי אויסגעטון אינמיטן ווייל איך האב עפעס אריינגעלייגט אינמיטן מ'וועט שוין זען וואס, אבער איך האב זיי שוין אויסגעטון, דאס טו איך נאכאמאל און איך גיי אריין אין קדש קדשים ארויסנעמען כף ומחתה און איך גיי זיי אויסטון אשר לבש ווייל איך האב זיי היינט אינדערפרי אנגעהאט, און שפעטער ענדיג איך די טאג מיט די גאלדענע קליידער. און ווער פרעגט זאג איך דיר וואס זאל איך אריין לייגן דארטן? לייג אריין די מוסף, די שעיר, מאך עס דארט אינמיטן, קומט אויס דו האסט געהאט די יוצא געווען דעם אשר לבש, און אויב אזוי ווער זאגט דיך מען דארף איבערדרייען די פסוקים? און אויף דעם ענטפערט די זעלבע תירוץ וואס מען האט פריער געזאגט, הא כתיב ויצא ועשה. למעשה די תורה זאגט אונז ויצא ועשה. דאס הייסט אז איך מוז ארויסקומען די ערשטע מאל פונעם היכל און דעמאלטס מאכן אילה מיט איל העם. אויב לייג איך אריין דעם שעיר פון חטאת, די שעיר פון מוסף, קומט אויס אז יעצט קום איך ארויס די צווייטע מאל. און אויב אזוי וויל איך דאס נישט טון. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מען דארף דא איבערדרייען די סדר הפסוקים, און אזוי האבן שוין פריער געשמועסט, פסוק כ"ג איז נישט אויפן ריכטיגן פלאץ, און פאר דעם, דער טאג הייבט זיך אן מיט די גאלדענע קליידער מיט נארמאלע טעגליכע ארבעטן, שפעטער צוריק מיט די ווייסע קליידער און דו גייסט מאכן עבודת יום הכיפורים, שפעטער צוריק צו די גאלדענע קליידער אילה איל העם מיט אימורי חטאת, צוריק צו די ווייסע קליידער ארויסנעמען כף ומחתה, צוריק צו די גאלדענע קליידער און צו ענדיגן דעם טאג. און אויב אזוי קומט טאקע אויס אז איך גיי פשוט נעמען דעם פסוק און איך וואלט עס געליינט על הסדר וואלט איך דא געהאט פראבלעם, אבער יעצט וואס איך זאג דיר זאלסטו וויסן שכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר חוץ מפסוק זה, פארשטיי איך יעצט פסוק כ"ג אים רוק איך אראפ, און פאר דעם יעצט איז אלעס מסודר און אלעס איז פיין און וואויל. פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט, וכל הפרשה כולה נאמרה על הסדר? איז דאס טאקע אמת? אלעס ביז אהער געשריבן אויפן סדר? דאס הייסט, איך קען אדורך גיין די פסוקים סטעפ ביי סטעפ, און אזוי קען איך זיך פירן אין בית המקדש. okay איך ווייס כ"ג האסטו מיר געזאגט ער איז נישט על הסדר, אבער חוץ דעם אלעס איז על הסדר, איז דאס טאקע אמת? פרעגט ער אזוי, והא קראי כתיב, לאמיר קוקן די פסוקים, די תורה זאגט אונז, ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה. פסוק כ"ה זאגט מיר די תורה, די חלב פונעם פר, די חלב פונעם שעיר, וואס די בלוט פון זיי ביידע האט מען געשפריצט אינעווייניג קדשי קדשים, די חלב דארפסטו לייגן אויפן מזבח. והדר, און נאך א פסוק, ואת פר החטאת, ואת שעיר החטאת, זיי דארפן פארברענען אינדרויסן חוץ לשלש מחנות. דעם פר, דעם שעיר, וואס זייער בלוט האט מען געשפריצט אינעווייניג קדשי קדשים, דארף נעמען די בהמות פארברענען אינדרויסן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, די צוויי פסוקים, שטייען זיי על הסדר? פארוואס נישט? ווער זאגט וואס איז געווען ערשט? אויף דעם זאגט ער ואילו אנן תנן אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, הרואה את כהן גדול כשהוא קורא, דער וואס זעט דעם כהן גדול ווען ער ליינט נאך מיט זיינע ווייסע קליידער, ער האט יעצט געענדיגט קוים די עבודת יום הכיפורים, ער האט געענדיגט דעם פר, דעם שעיר, דעם קטורת, אלעס האט ער יעצט געענדיגט, און יעצט נאך מיט די ווייסע קליידער ליינט ער אין די ספר תורה, ער קען נישט זעהן אינו רואה פר ושעיר הנשרפים, ער קען נישט זעהן ווי אינדערויסן די זעלבע צייט יעצט וואס ווערט פארברענט דעם שעיר הנשרפים דעם פר הנשרף. פארוואס נישט? ווייל ס'איז צו ווייט איינס פונעם צווייטן. זעה איך דאך דא זייער קלאר, די פארברענען אינדערויסן, דאס איז נאך געשעהן מיט די ווייסע קליידער, ואילו אימורי חטאת בתר הכי מקטיר להו. מה שאין כן די אימורי חטאת לייגן אויפן מזבח, דאס האט מען נאך שפעטער געמאכט מיט די גאלדענע קליידער. און אויב אזוי קומט דאך אויס, פסוק כ"ז איז דאך זיכער געשען פאר פסוק כ"ה, ווייל כ"ז האט מען נאך געמאכט מיט די ווייסע קליידער בשעת ווען דער כהן גדול ליינט האט מען אינדרויסן פארברענט, מה שאין כן די חלב האט מען געמאכט מיט די גאלדענע קליידער דאס ערשט שפעטער. און אויב אזוי האסטו דא נאכאמאל א פסוק וואס שטימט נישט איז נישט אויפן ריכטיגע פלאץ. און וואס זאגסטו מיר דא, כל הפרשה כולה נאמרה על הסדר, חוץ מזו חוץ די פסוק כ"ג. דא האסטו נאכאמאל פסוקים וואס זיי זענען נישט געשריבן געווארן על הסדר, און אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין וואס טוט זיך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסטו גערעכט. ביסט גערעכט. אימא חוץ מפסוק זה ואילך. זאלסט וויסן ביסט גערעכט, מען דארף טאקע טוישן. פון פסוק כ"ג און ווייטער, דארטן איז מער נישט על הסדר. גיי נישט עפענען די חומש און גיי מאכן עבודת היום כפי וואס ס'שטייט אין די חומש. דא דארף מען טאקע טוישן. און איך דארף מאכן אזוי. פסוק כ"ב האט זיך געענדיגט עבודת יום כיפורים. די ליינען געשעהט דעמאלס, און דעמאלס קומט פסוק כ"ז. מען נעמט דעם פר, מען נעמט דעם שעיר, מען נעמט זיי ארויס חוץ לשלש מחנות, און דארטן גייט מען זיי פארברענען. שפעטער קומט פסוק כ"ד, דער כהן טוט זיך איבער די גאלדענע קליידער, מאכט אילה מיט איל העם, שפעטער פסוק כ"ה, ער גייט מאכן די חלב, ער גייט עס פארברענען אויפן מזבח. שפעטער ערשט קומט פסוק כ"ג, און מען זאגט פארן כהן יעצט גיי צוריק צו די ווייסע קליידער, גיי ארויסברענגען כף ומחתה, שפעטער צוריק צו די גאלדענע קליידער, מוסף און ענדיג דעם טאג. דאס הייסט ביסט גערעכט פון פסוק כ"ג און ווייטער דארף איך טוישן די סדר. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומאי חזית דמשבש קראי שביש מתניתא. דאס הייסט, ווי מ'האט יעצט פארשטאנען, איך טויש די סדר הפסוקים ווייל פשוט אין די משנה איז געשטאנען אז די שריפה קומט ערשט, און פאר דעם דארף איך יעצט איבערטוישן אלעס און איך דארף ארויפרוקן פסוק כ"ז. און אויף דעם פרעגט ער איין מינוט, לאז אלעס על הסדר, יא כ"ג איז טאקע נישט על הסדר, אבער די רעשט לאז על הסדר, און ביסט גערעכט, מ'האט געענדיגט עבודת יום כיפורים, איז געווען דעמאלס די ליינען, אבער נישט קיין שריפת הפרה. נאכן ליינען טוט ער זיך איבער די גאלדענע קליידער, אילה מיט איל העם, פסוק כ"ה גייט מאכן די חלב ארויפלייגן אויפן מזבח, און שפעטער זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אה יעצט נאך בשעת מעשה, יעצט זאלסטו ארויס גיין פארברענען אינדערויסן, און דער וואס פארברענט אינדערויסן ער ווערט טמא. און יעצט זאג איך דיר ממש ביים סוף, האסט געענדיגט מיט דעם אלעס? יעצט זאלסטו גיין, גיי צוריק אריין קדשי קדשים, ברענג ארויס די כף ומחתה, שפעטער צוריק צו די גאלדענע קליידער מוסף און ענדיגן דעם טאג. און אויב אזוי וואס דארפסטו דיך צושטעלן צו א משנה, ווייל די משנה האט אונז געזאגט די שריפה קומט בשעת'ן ליינען, דארפסטו איבערדרייען אלעס, דריי נישט איבער, און זאג עפעס די משנה, עס דארף מען עפעס טוישן דארטן. אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר אביי, זאגט אביי, מען שטעלט זיך נישט צו צו די משנה. פארוואס איך דארף אלעס איבערדרייען איז נישט וועגן די משנה, נאר אמר קרא והמשלח והשורף. די תורה נוצט צוויי זייער ענליכע לשונות. פסוק כ"ו זאגט אונז די תורה, והמשלח את השעיר לעזאזל. געדענקסט? מען האט דאך ארויסגעשיקט דעם שעיר לעזאזל אינדרויסן, און איינער האט אים ארויסגעברענגט. יענער מענטש איז טמא. שפעטער קומט פסוק כ"ז, מען דארף פארברענען די פר מיטן שעיר אינדרויסן, שפעטער כ"ח, דער וואס פארברענט ער ווערט טמא. והמשלח והשורף איז זייער צוויי ענליכע לשונות, און די תורה וויל זיי מקשר זיין צוזאמען, און איך זאג דיר אזוי, מה משלח דמעיקרא, אף שורף דמעיקרא, אזוי ווי דו פארשטייסט, והמשלח, ווען איז דאס געשען? שוין פריער פארן פארברענען די חלב אויפן מזבח, דאס האט מען נאך געמאכט אלעס א חלק מיט די ווייסע קליידער נאך אפילו פארן ליינען, איז אויך אזוי השורף קומט אויך נאך פארן פארברענען די חלב אויפן מזבח, און פאר דעם איך האב געטוישט די פסוקים נישט ווייל איך האב זיך פרובירט צוצושטעלן צו א משנה, נאר די תורה אליינס פארלאנגט דאס אז די שריפה איז א זאך וואס איז שוין געשען פאר די חלב החטאת, אזוי ווי דו פארשטייסט דעם והמשלח, דער ווערט טמא, די משלח איז שוין לאנג געשען פון פארדעם, איז אויך והשורף איז א זאך וואס איז שוין לאנג צוריק געשען, און ס'כאילו די תורה ענדיגט דא א שמועס און מען כאפט זיך צוריק, מען האט דאך פריער גערעדט פון איינעם וואס האט ארויסגעשיקט, מען האט דאך פריער גערעדט פון איינעם וואס האט פארברענט, זיי ווערן טמא. און פאר דעם די תורה אליינס פארלאנגט מען זאל עס ארויפרוקן, און דאס נישט ווייל איך שטעל מיך צו צו די משנה. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו ביסט מקשר די משלח מיטן שורף, און דו זאגסט אזוי ווי משלח איז א היסטאריקל עווענט, א זאך וואס שוין פריער געשען, און דערמאנסט דיך ווען מען האט פריער גערעדט פון דעם ער ווערט טמא, אזוי אויך והשורף רעדט זיך פון א זאך שוין פריער געשען, און פאר דעם די שריפה דארף געשען צוזאמען מיטן ליינען. און אויף דעם פרעגט ער ניין אדרבה, מה שורף דהשתא, אף משלח דהשתא. אפשר פארקערט דריי אויס. און די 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 וואס מ'האט געזאגט פריער אז דאס איז פשוט ארויסשיקן צום ציג, ארויסשיקן לעזאזל דאס איז א זאך שוין לאנג געשען, אפשר ניין זאגט מיר די תורה האלט אלעס אויפן סדר, און די שיקן ארויס דאס מאך איך נאר יעצט. און איך פארשיק טאקע נישט צו לעזאזל נאך מיט די ווייסע קליידער, נאך ענדיג די עבודת יום כיפורים, איך האלט מיין שעיר לעזאזל נאך ביי מיך, שפעטער גייסטו מאכן מיט די גאלדענע קליידער אילו מיט איל העם, דו גייסט מאכן מיט די גאלדענע קליידער דעם חלב, שפעטער עסטו גיין ארויסשיקן צום ציג, עסטו אים ארויסשיקן דארטן, און דו גייסט פארברענען אינדערויסן דעם שעיר מיטן פר, און זיי אלע ווערן טמא, און יעצט ערשט צוריק מיט די ווייסע קליידער הוצאת כף ומחתה, שפעטער צוריק צו די גאלדענע קליידער מוסף און ענדיגן דעם טאג. דאס הייסט, ווער זאגט והשורף דארף זיך צושטעלן צום משלח, אפשר די משלח דארף זיך צושטעלן צום שורף און מאכן אלעס יעצט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, והמשלח דמעיקרא משמע. די תורה זאגט אונז זייער קלאר והמשלח, כאילו דער וואס האט געשיקט פריער, דאס הייסט כאילו איך האב געענדיגט מיין שמועס און איך דערמאן זיך צוריק אויף א זאך וואס איז פריער געשען, און פאר דעם איך שטעל צוזאם דעם והמשלח צום שורף, אזוי משלח רעדט זיך פון א היסטאריקל עווענט, א זאך וואס איז שוין לאנג געשען, א זאך וואס איז געווען פארן חלב, אזוי אויך זאג איך דיר זאלסטו וויסן די שריפה געשעהט פארן דעם, פארן חלב, און פאר דעם גייט די סדר צוריק אזוי ווי מ'האט פארשטאנען אין אנהייב, נאכדעם וואס איך האב געענדיגט עבודת יום כיפורים, גיי איך ליינען און בשעת ליינען גייט עס ווערן פארברענט ווייל די תורה זאגט מיר השורף, ס'איז א זאך וואס איז געשעהן, אה ווען איז געשעהן בשעת'ן ליינען, שפעטער טוט זיך איבער צו די גאלדענע קליידער, אילו מיט איל העם, שפעטער גייט ער מאכן דעם חלב, שפעטער צוריק צו די ווייסע קליידער, הוצאת כף ומחתה, צוריק צו די גאלדענע קליידער צו ענדיגן דעם טאג. רבא אמר רבא זאגט איך בין אלעס מסכים וואס מען האט דא געזאגט, און פארשטייט זיך מען שטעלט זיך נישט צו צו די משנה, נאר פארוואס טאקע, פארוואס זאג איך טאקע והמשלח ער איז שטערקער, און איך זאג אה מען רעדט פון א היסטאריקל עווענט אזוי אויך ביי השורף רעדט מען פון א זאך וואס איז שוין געשען, ווייל די תורה זאגט אונז יעמד חי, איך קען נישט ברענגען דעם שעיר לעזאזל צו יעצט, איך האב נישט קיין הוה אמינא אז מען דארף מאכן די שעיר לעזאזל ערשט שפעטער ממש ביים סוף שוין מיט די גאלדענע קליידער, פארוואס ווייל די תורה זאגט אונז יעמד חי, עד מתי יהא זקוק לעמוד חי, ביז ווען דארף ער לעבן? דאס איז נאר עד שעת כפרה, ואימא שעת כפרה, ביז ווען איז שעת כפרה? בשעת מתן דמים ותו לא. די לעזאזל דארף נאר לעבן דארף נאר זיין פאר מיך, ביז מען האט געענדיגט שפריצן פונעם דם אינעווייניג קדש קדשים אויפן פרוכת און אויפן מזבח הפנימי. די מינוט מען האט געענדיגט מיט דעם, גלייך ווער פטור פון אים. און ווען איז דאס נאך אלץ מיט די ווייסע קליידער? איז פאר דעם מוז זיין אז די שורף מוז זיך צושטעלן צום משלח, ווייל צו זאגן אז איך פארשיק נאר יעצט, קען נישט זיין, די תורה זאגט מיום עד חי ביז ווען? ביז נאכדעם וואס מ'האט געשפריצט, איינמאל שפריצן איז געענדיגט, פיין שיקסט אים ארויס. און פארדעם אזוי ווי משלח איז א זאך וואס איז שוין געשען, איז א שורף איז אויך שוין געשען. פארדעם זאלסטו וויסן, די שריפה דאס געשעט בשעת'ן ליינען, און מ'האט נישט געקענט זען ביידעס אויפן זעלבע צייט. שפעטער גייט ער צו די גאלדענע קליידער אילים מיט איל העם, חלב וחטאת, צוריק צו די ווייסע קליידער הוצאת כף ומחתה, צוריק צו די גאלדענע קליידער, צו ענדיגן דעם טאג, מוסף און קרבן תמיד של בין הערביים. און יא, טאקע, פון פסוק כ"ג און ווייטער, די פסוקים זענען מער נישט געשריבן על הסדר. איז אמאל גייט עס צוריק איז געשטאנען די משנה אז מוצאי יום טוב קומט די כהן גדול ווערט באגלייט אהיים און מען מאכט א סעודה דארטן, איז אויף דעם זאגט די גמרא אתא משלח מצי בשוק לכהן גדול, דער משלח נעקסטן טאג ער איז דאך געווען אינדערויסן ביי סוכה האט ער ארויסגענומען דעם שעיר לעזאזל און יעצט ביז ער קומט צוריק דויערט דאך צייט, דאס הייסט ער קען נישט צוריק קומען אויף יום טוב נאר ער קומט צוריק צו די לעצטע סוכה, צו די ערשטע סוכה לעבן אים פאר ער קומט צוריק, דארט ווארט ער ביז נאכט און שפעטער קומט ער אריין. יעצט אתא משלח, יעצט איז משלח די נעקסטן טאג טרעפט דעם כהן גדול, איז מצי בשוק אויב טרעפט ער אינעווייניג סתם אויפן גאס ערגעץ לכהן גדול, אומר לו זאגט ער צו אים, אישי כהן גדול, מיין האר כהן גדול, עשינו שליחותך, אלס כבוד פאר אים זאגט מען איך האב געטון דיין שליחות, זאלסט וויסן איך האב ארויסגענומען דיין שעיר, איך האב עס אראפגעווארפן, איך האב אלעס געמאכט אזוי ווי די תורה הייסט. האב איך געטון דיין שליחות כאילו דו האסט מיר געשיקט און איך האב דאס געטון. מצאו בביתו, אויב טרעפט ער אים פריוואט, אומר לו זאגט ער מחיי חיים עשינו שליחותו, כאילו דערמאנט דעם אייבערשטנ'ס נאמען כאילו, ער זאגט כאילו דעם אייבערשטנ'ס ציווי, און אונז האבן געמאכט זיין שליחות וואס ער האט געבעטן, הייסט אנדערע מענטשן דרייען זיך דארטן לעבן אים, רעדט ער בכבוד צום כהן גדול און זאגט אים, כ'האב געטון דיין שליחות. אויב טרעפט אים צווישן פיר אויגן, זאגט ער אים, דעם אייבערשטנ'ס רצון האב איך אויסגעפירט, איך האב טאקע ארויסגעפירט דעם שעיר לעזאזל אויף ארויס. אמר רבה זאגט רבה כי מפטרי רבנן מהדדי בפומבדיתא אמרי הכי. ביינאכט פלעגט אהיים גיין, פלעגט זיך געזעגענען איין תלמיד פונעם צווייטן מ'גייט יעצט נישט לערנען מ'גייט אהיים, האבן זיי געזאגט אזוי, מחיי חיים יתן לך חיים ארוכים וטובים ומתוקנים, האבן זיך געזעגנט אזוי איינער פונעם צווייטן, אייבערשטער זאל דיר געבן חיים ארוכים וטובים ומתוקנים. ברענגט עס א פסוק אין תהילים, אין תהילים שטייט, התהלך לפני ה' בארצות החיים, דוד המלך בעט צום באשעפער, ער איז געווען אויפן run, ער איז געווען אנטלאפן פשוט פון זיינע אויבים, האט געדארפט לויפן פון איין פלאץ צום צווייטן, און האט געבעטן דעם אייבערשטן התהלך לפני ה' בארצות החיים. איז אמר רב יהודה זה מקום שווקים, אז ער האט געבעטן, שיק מיך צו פלעצער וואס איז דא דארטן שווקים, פלעצער וואס איז דא עסן, קליידער, איך קען קויפן זאכן, איך קען מיך אן עצה געבן, איך זאל נישט אנקומען צו א פלאץ וואס איך האב גארנישט דארטן. אדער אנדערע זאגן ניין עס איז געווען א תפילה לדורות, אפילו שיקסט כלל ישראל אין גלות אריין, מאך אבער זיכער ס'איז מקום שווקים, מאך זיכער ס'איז א פלאץ וואס מ'קען דארטן האבן פרנסה, א פלאץ וואס מ'קען האבן עסן, טרינקען, קליידער, אז כלל ישראל זאל קענען ווייטער לערנען, און דאס איז התהלך לפני ה' בארצות החיים, אין א פלאץ וואס מ'קען לעבן אז כלל ישראל זאל קענען ווייטער אנגיין. כאורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, ער זאגט אזוי, די פסוק שטייט דארטן ווייטער בני תורתי אל תשכח ומצוותי יצר לבך, זאגט ער אזוי, די פסוק זאגט דארטן ווי אזוי עסטו קענען געדענקן וואס וועט זיין דא כאורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, עסט האלטן די תורה, עסט האלטן די מצוות, דעמאלטס וועט זיין כאורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך. אויף דעם פרעגט די גמרא וכי יש שנים של חיים ויש שנים שאינם של חיים? וואס הייסט איז שנות חיים? חיים! וואס הייסט שנות חיים? יא געלעבט נישט געלעבט ס'נישט דא אזא זאך. אמר רב אלעזר, אלו שנותיו של אדם המתהפכות עליו מרעה לטובה, בזכות דעם וואס מ'לערנט, בזכות דעם וואס מ'טוט די מצוות און מעשים טובים, אמאל קען זיך איבערטוישן א מענטש לעבן, האט געהאט א שווערע לעבן אין אנהייב, שפעטער נעמט ער זיך לערנען, נעמט זיך מיט עבודת הבורא, טוישט זיך איבער זיין לעבן פון שלעכטס צו גוט, פון עניות צו עשירות, דאס הייסט אז ער באקומט א בעסערן לעבן. אליכם אישים אקרא, ברענגט ער דא א פסוק און ער זאגט די תורה זאלסטו וויסן עס איז א פסוק וואס די פסוק זאגט אונז אין משלי איז דאס, זאגט אונז די פסוק אליכם אישים אקרא, ענק מענער רוף איך, זאגט ער לכאורה וואס שטייט נישט אנשים, נאר וואס אמר רבי ברכיה זאגט רבי ברכיה, אלו תלמידי חכמים שדומים לנשים ועושים גבורה כאנשים, דאס זענען תלמידי חכמים וואס זענען צוגעגליכן צו פרויען, פון איין זייט זענען זיי soft, זענען זיי שוואך, זיי האבן נישט דעם כח, אויפן אנדערע זייט ועושים גבורה כאנשים, זיי האבן א מורא'דיגע power אין זיך, זייער תפילות וואס זיי טוען אויף, זענען מורא'דיג גרויס, און פאר דעם אישים איז ענליך צו אנשים, כאילו די תלמידי חכמים פון איין זייט האבן זיי די שוואכקייט, אויפן אנדערע זייט האבן זיי א מורא'דיגע שטארקייט. ואמר רבי ברכיה, הרוצה לנסך יין על גבי מזבח, איינער וויל זוכה זיין צו עפעס ענליך צו ניסוך היין אויפן מזבח, ימלא גרונם של תלמידי חכמים יין, זאל אנפילן די האלז פון תלמידי חכמים מיט וויין, עס מיינט נישט דווקא וויין, מיינט זאגן זאל אויסהאלטן מיט די חכמים, תלמידי חכמים זאלן קענען לערנען אין דיין זכות, אז דו טוסט אזא סארט זאך, איז דאס ענליך ווי ניסוך היין, שנאמר, אליכם אישים אקרא. און אשה עם קרבן אשה, דאס הייסט דאס וואס דו געסט, דו האלטסט אויס א תלמיד חכם, סופארטסט אים דורך דעם קען ער לערנען, דאס איז אזוי צוגעגליכן ווי ניסוך היין. ואמר רבי ברכיה, אם רואה אדם שתורה פוסקת מזרעו, א מענטש וואס זעט תורה ענדיגט זיך פון זיינע קינדער, ישא בת תלמיד חכם, אדער פשוט פשט, ער זאל חתונה האבן מיט נאך א בת תלמיד חכם, ס'הייסט אפילו ער האט שוין א אייגענע פרוי, זאל ער נאכאלץ צונעמען א בת תלמיד חכם, וואס דאס וועט אריינברענגען א רוח תורה, שנאמר, אם יזקין בארץ שרשו. אז א בוים זעהט, משלי פסוק זאגט דארטן, מ'זעהט די בוים ער ווערט שוין אלט, די שרשים ווערן שוין אויסגעטריקענט, די בעפר ימות גזעו, זיינע צווייגלעך שטארבן זיך אויס, נאר מריח מים יפריח, פון שמעקן אליינס דאס וואסער, קען זיך די בוים צוריק אויסכאפן, ועשה קציר כמו נטע, און עס וועט צוריק ארויסקומען און צוריק בליען. און פאר דעם זעלבע זאך איז אויך, א מענטש וואס זעהט אז די תורה האלט זיך נישט, זאל ער זוכה, זאל ער חתונה האבן מיט א בת תלמיד חכם, וואס דורך דעם וועט צוריק אריינקומען א כח. די אנדערע זאגן ניין ס'גייט אויפן קינדער דו זעסט דיינע קינדער אז זיי גייען נישט ווייטער זיי זאלן חתונה האבן מיט די בת תלמיד חכם דורך דעם די השפעה פון תורה קומט אריין דורך דעם באקומען זיי צוריק א געשמאק אין תורה און זיי וועלן זיך צוריק נעמען לערנען.